Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 17 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Serhtan cu thukam hminsinnak kan siar ding. Abram cu kum 99 a si tikah Bawipa cu a hnenah a lang ih, "Keimah cu ziangkimtithei Pathian ka si. Na nun sung hmuahhmuah ka thu thlun awla soisel lomi si aw. Ka thukam na hnenah ka tuah ding ih tesinfa tampi ka lo pe ding," tiah a ti. Cule Abram cu a hmai leilung dai in a kun ih Pathian in, "Nangmah thawn ka fekter dingmi ka thukam cu hihi a si, leilung tlun miphun tampi cithlahtu na si ding, tiah ka lo kam. Na hmin hi Abram si nawn loin Abraham a si thlang ding, ziangahtile miphun tampi ih pa ah ka lo tuah ding, tesinfa tampi ka lo pe ding ih a hrekkhat cu siangpahrang tla an si ding. Tesinfa tampi na nei ding ih miphun tampi ah an cang ding. Ka thukam cu ka fekter ding ih nangmah le na tesinfa pawl hnenah sankhat hnu sankhat kumkhua daih thukamnak a si ding. Keimah cu na Pathian ka si ding ih na tesinfa pawl ih Pathian khal ka si ding. Atu na umnak ram, mikhual na sinak ram hi nangmah le na tesinfa hnenah ka lo pe ding. Kanaan ram hmuahhmuah hi kumkhua in nan ta a si ding ih keimah cu nan Pathian ka si ding," tiah a ti. Cuih hnuah Pathian in Abraham hnenah, "Nangmah khal in ka thukam cu na fekter pei ih na thlun pei, na tesinfa pawl khal in sankhat hnu sankhat an thlun ringring pei. Nangmah le na tesinfa pawl in ka thukam nan fekternak dingah mipa hmuahhmuah in serh nan tan thluh pei. Atu thawk in mipa pohpoh cu ni riat an ti ni ah an serh nan tan ding. Nan innsungsuak sal siseh, ramdang ih nan leimi sal siseh, nan tan thluh ding. Himi cu keimah le nanmah karlak ih thukamnak langtertu a si ding. Serhtan an si ṭheh ding. Himi cu kumkhua in nan hnenih ka thukamnak a langnak dingah nan taksa par ih hminsinnak a si ding. Serhtan lomi mipa cu ka thukam a thlun lo ruangah a miphun sung ihsin hlon a si ding," tiah a ti. Cule Pathian in Abraham hnenah, "Na nupi hi Sarai tiah na ko nawn lo pei. Atu thawk in a hmin cu Sarah a si zo. Sarah cu ka thluasuah ding ih amah sung ihsin fapa ka lo pe ding. Ka thluasuah pei ih miphun tampi ih nu ah a cang ding. A tesinfa pawl sungin siangpahrang tampi an suak ding," tiah a ti. Cumi a theih tikah Abraham cu a hmai leilung dai in a kun ih a hni. Cule thu a ruat ih, "Milai in kum 100 ti hnuah fa a nei thei pei maw? Kum 90 a ti hnuah hin Sarah in fa a nei thei ngaingai pei maw?" a ti. Abraham in Pathian hnenah, "Ishmael tal cu na hmaiah mithmai ṭha ngah hram seh," tiah a ti. Cutikah Pathian in, "Abraham, cutiin a si lo, na nupi Sarah hrimhrim in fapa a lo hrin ding ih a hmin ah Isak tiah na ko ding. Amah hnenah siseh, a tesinfa pawl hnenah siseh, ka thukam cu ka fekter ding. Ziangahtile kumkhua daih thukamnak a si. Nang in Ishmael thu ah i dil ih ka thei zo. Kei in ka tuah dingmi cu hitiin a si. Ishmael cu ka thluasuah ding ih tefa tampi le tesinfa tampi ka pe ding. Amah cu siangpahrang 12 ih pa ah a cang ding. A tesinfa pawl cu miphun tum zet ah ka canter ding. Hmaikum atu tikcu ah Sarah ih hrin dingmi na fapa Isak hnenah ka thukam ka hngetter ding," tiah a ti. Cule Abraham hnen ih thusim a ṭheh tikah Pathian cun a fehsan. A cuih sun rori ah Pathian ih a sim ta vekin Abraham cun a fapa Ishmael le a sal hmuahhmuah, innsuak sal siseh, a leimi sal siseh, a innsung ih a ummi mipa pohpoh an serh a tan ṭheh hai. Abraham cu serh a tan tikah kum 99 a kim. A fapa Ishmael cu kum 13 a kim. Cuih ni ah an pa fa le an innsung ih a ummi sal hmuahhmuah thawn serhtan tlang an si. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah Pathian in a thar in in thluasuah hram seh. Amen.